ntoo no na. Tab tom ua rau yawg kwv Paj Ziab Yaj na. Peb tug neeg txom txawj kawm ntsia txom txawj huv. Tus ntxhais hauj lwm ua xwb tus tsis los mob tus tsis tuag lawm na. Ua kuv txiv kuv txiv kuv thiab. Tau txoj no tsis zoo. Yus twb txiv yug ua Tiaj Vas no, Tiaj Vas Yaj nyob ntawm kev theem txoom ntawd no na, Tiaj Vas no na. Tus nyuj yuav tua yog tus tom no na. Muaj li cab mus rau tub txiag teb tim ib ntag na tus no na. Txiv cuag tod, nyob rau mus thuaj deb zog tus tsis thaij na. Tib ntse, kom yuav cab ib tug nyuj ob tug nyuj no mus nyob tub txiag teb tim ib teb tim ub ntag. Tas li lawm, tus nyuj no na. Ces hws ntoo no na yuav ua rau yawg kwv Paj Ziab Yaj no na. Ib tug tub txawj tub ntse tsis tau muaj poj niam cia li tuag, tsis tau muaj tub muaj ki li, pab yug tus tiab pab hlub yawg na. Tus yawg no tab tom hws ntoo rau yawg hnub no hnub thaum twg na. Thaum twg ces coj mus hauv sab lawm, ces tag ib sim neej li lauj. Tus ntawd tab tom hws tswj tus ntawd no. Hws tswj na. Mloog lawv tham. Wb los tu siab txaus, nej los tu siab txaus thiab. Nej ua siab ntev rau wb los thiab. Tej laus yog li tias koj tub tias koj mus ces yeeb ceeb yog tuaj tsis tsaus ntuj, yaj ceeb yog tuaj tsis tsaus ntuj. Coj nej mus saib hauv yawg lub hleb os. Tag no no. Tu siab, pab yawg hlub, tus tub no tshaj plaws na. Tus tub Yaj, kawm txawj kawm ntse kawm keej tshaj plaws li. Ho cas txoj hmoo tsis zoo yuav tau tso peb sawv daws tseg na. Chim tshaj plaws no, tus me nyuam tsis tau tau na. No txawj tab tom coj los tso lub tub xej no na. Lub tub xej muaj yawg tso rau hauv, twb tsis pom yawg na. Chim siab tshaj plaws. Pab tus dab laug Txiaj Vam no khuv xim yawg tus tub tshaj plaws, tsis muaj yam tsis pauv tau li. Tej tus me tub hluas nraug zoo nraug ntxiag no na, cia li tuag tso niam tso txiv tseg, nco tshaj plaws na. Tu siab tshaj plaws, pab yawg khuv xim tshaj plaws na. Dab laug Txiaj Vam tus tub no tus txiv tso peb sawv daws tseg lawm na. Mam coj nej mus saib kom txhua yog cov duab na. Tus no yog lub nruas na, no yog lub ntas pab yawg khuv xim na. Cov qub hluas nkauj nyob deb deb, yog tham tham, ua cas nej tsis tuaj saib lauj cov yawg lauj, cov muam lauj. Tus no Pob Zeb Yaj na, neej khuam pw no na, tau tag sim neej tiag tiag li na. tawv tiag li lub ntoo na. No tus cov duab na. No ntshe yog tus hluas nkauj ntag los yog tus muam, tus muam. Tus no tsis yog tus, tus tij, tus muam no tsis yog tus muam thaum nyuam qhuav noj tshuaj tuag tsis ntev los. Cas twb tau los tas. No na, tus no nyuam qhuav tuag tau muaj plaub hlis los tsib hlis no xwb na, tus ntxhais no na. Yog tus dab laug ntawm no, pob zeb no tus tub, tus muam no kiag na. Tus muam no los cas los noj tshuaj tuag thiab na. Tuag tau lub yim hli cuaj hli ntuj ntawd, ces tam sim no lub 12 hli ntuj mus thib 31, mus thib 30 hnub no, ces tus pob zeb no ces mus thib 30 2023 no, tuag thiab. Cov tej no muag tsis tau noj, coj los ua noj zoo li no tiag. Qab khuv xim na, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg. Pab hlub na, leej twg pom no pab hlub na. Yog phau ntawv na, hnub saib hnub kawm li no xwb tiag cov yawg. Qab khuv xim na, tej qhov nkauj pom no, pab hlub pab share na. Nyob zoo na, leej twg pom no pab txhawb nqa pab share, pab saib pab peb ib tug tub Hmoob Yaj kawm ntaub kawm ntawv keej tshaj plaws li. Cia li tuag li no mas peb khuv xim lawm. Sim neej tsis muaj yam tsis pov tau li cov yawg, tu siab tshaj plaws li na. Cov pab no yog cov tej muam yawm yij tej dab laug, tej txheeb tej ze nqa tuaj txhawb tuaj nqa yus lub ntees tag sim neej rau hnub no na. Cov kwv tij, tu siab tshaj plaws. Txoj kev tuag yeej tsis muaj neeg xav tuag na, vim mob nkeeg kho tsis zoo xwb na. Sawv daws pab hlub na.